hommikupust. Käes on kolmapäev ja mina suundun trenni. Tuleb ülakehapäev ja täna mulle peaks saabuma üks väga põnev pakk ja sellepärast ma tahtsin ka just täna seda vlogi alustada. Kuidagi nüüd see päev on jõudnud sinnamaale, et hommikust on saanud pärastlõuna ja ma olen siin toimetanud, trennis sai käidud, väga hea trenn oli. Ja siis ma olen juba kodus tööasjadega toimetanud. Vaadake, kui ilus kimbukene. See tuli Valio poolt, kellel on siis välja tulnud uus sidrunikoogi maitseline puding. Ja teate, ma pean ütlema, et kuigi ma ei naudi tihtipeale neid magustoite, kus ongi laim või sidrun, siis üllataval kombel see puding mulle täitsa isegi meeldis ja ma tõesti olin valmis, et see ilmselt ei ole nagu minu maitse, et lihtsalt see sidruni teema. Kuidagi ta oli nagu tõesti väga kreemine ja tõesti maitsev, et väga hästi tehtud. Et isegi kui sulle ei pruugi sidruni juustukook maitseda, siis võib-olla siiski tasub sellele pudingule võimalus anda. Aga jah, ma sain ühe paki veel täna, mis ei ole see pakk, mida ma kohe siin video alguses mainisin, aga see, millest ma rääkisin video alguses, ootab mind nüüd pakiautomaadis. Nii et ma lähen sellele järgi ja siis me saame juba siin kodus unboxida. Nonii, ma olen kodus, ma tegin just Red Bulli lahti ja ma arvan, et isegi ei kujuta ette, kui elevil ma olen selle paki üle. Praegu ta näeb selline välja. Oh my god! Okei, see valgus on kuidagi nii halb, et ma üritasin veits paremini praegu sättida, aga see on mu uus läpakas. MacBook Pro, minu esimene MacBook Pro. Mul on olnud varasemalt Air ja teate, see lõpp on olnud nii kohutav selle vana arvutiga. Et lõpuks see olukord oligi nii kriitiline, et ma ei saanud enam seda uue arvuti ostmist edasi lükata. Mul juba reaalselt nagu mingid projektid on selle taga kinni, et mu vana arvuti lihtsalt ei ole loodud selliseks tööks. Et ma ju teen kõiki oma projekte ise, podcast, koostööd, vlogid. Et väga palju sellist suuremahulist videosisu. Ja ma teadsin juba mõnda aega, põhimõtteliselt peale kaamera ostmist, et see ost on vaja teha peale kaamera ostmist, sellepärast et failid on kaameraga filmides nii palju suuremad kui telefoniga filmides ja telefoniga filmides ma ka monteerisin telefonis. Igal juhul see peaks nüüd olema ikka korralik tööhobune. Et ma ostsin ta ikka niimoodi, et loodetavasti see on nüüd mul aastateks. Ma oleks tegelikult võib-olla isegi tahtnud musta värvi, aga kuna hõbe oli kohe olemas ja ma reaalselt eile tellisin selle ja täna sain kätte ja see oligi minu jaoks ka väga oluline, et see kiiresti kätte saada, siis ma tundsin, et see värv lõpuks ei ole minu jaoks nii oluline. Et oluline on see, et parameetrid vastaksid minu soovidele. Tõesti, ma olen nagu südamest nii elevil, sellepärast et ma olen tõesti nagu nii kaua töötanud arvutiga, mis lihtsalt ei vea välja. See vlogmas oli, ma arvan, märgatavalt raske minu jaoks juba sellepärast, et see tehnika lihtsalt ei olnud loodud selliseks tööks, ehk siis ma olen lihtsalt nii elevil, et kõik asjad on kiiremad, allalaadimine kiirem, kogu see tööprotsess saab olema lihtsalt nii palju kiirem, sujuvam, mõnusam. Jah, ma lihtsalt loodan, et see on seda väljaminekut väärt, see on ikkagi väga kallis arvuti. Ma pean kohe jäädvustama seda hetke, ma pean sellest pildi tegema, see on nagu nii suur ost tõesti praegu, et süda natukene valutas, kui ma seda ostu tegin nagu selle summa pärast, aga teisalt ma teadsin, et see on lihtsalt nii vajalik ost, et siin ei ole enam nagu mingit pääseteed ja pigem ikkagi toob nii palju rõõmu mulle see ost. Ta on muidugi omajagu raskem kui mu praegune arvuti, aga seda oli ilmselgelt ka arvata, ta on ka lihtsalt nii palju võimsam. Okei, ma tegelen selle setupiga siis. Nii, ma uut arvutit setupida siiski ei jõudnud, sest et seal oli mingi probleem, et see ei ühendanud mu vana arvutiga ära. Igal juhul sellega ma tegelen hiljem edasi praegu.
mul on vaja ennast valmis sättida, sellepärast et ma saan lõpuks kokku Anette ja Lauraga, kes vaatas eelmist vlogi, siis seal ma tegelikult juba pidin nendega välja minema. Laura on praegu Eestis. Aga siis me ikkagi ei saanud ja nüüd lõpuks ma siis näen neid. Ja ma pakkusin välja, et me võiksime minna Brooks restorani Rotermannis. Ma olen seal ühe korra Katriiniga käinud ja mulle kuidagi nagu jäi see päris positiivselt meelde. Mulle meeldis see nagu atmosfäär, mis seal oli ja toit oli ka hea ja mingid vahvad kokteilid olid seal. Nii et jaa, me lähme sinna ja ma olen nii excited, et neid mõlemad näha. Ma ei ole Anetet ka päris mõnda aega näinud. Selline on finished glam. Tänase munemisega olen ma lõpuks jõudnud lõunasöögini, tegin gyozasid endale, panin pesu pesema, nii et nüüd söön kiirelt ära ja siis asun tööasju tegema, sest mul ei ole täna üldse palju aega, et tööd teha. Ja nüüd ma monteerin esimest korda oma uue läpakaga järgmise nädala podcasti episoodi valmis. Ma olen lihtsalt nii elevil, et näha, kui kiiresti ma saan kõik asjad tehtud, sest te ei kujuta isegi, ma arvan, te ei kujuta ette, mille piin oli mul selle eelmise läpakaga tööd teha. Oh my god. Ma sain oma podcasti episoodi valmis. Ja see näitab estimated time remaining 8 minutit, et alla laadida see, et ma saaks seda YouTube'i üles laadida. 8 minutit. Nagu mu eelmine arvuti laadis mu podcasti episoodi alla mitu tundi. 8 minutit. 8 minutit. See on täiesti uskumatu. Ma praegu nagu suu ammul jälgin seda ribakest. Kas see päriselt teeb selle 8 minutiga ära? Juba on 7 minutit. Mis elu ma elanud olen? Nii, ma olen nüüd ennast sättimas. Sellepärast, et täna toimub Tuglase üritus Fotograaf Fiskas. Ja riietus teemaks on lilla. Ja mul on täpselt perfektne outfit olemas. Ja ma mõtlen praegu vähemalt, et tuleb pigem nagu lihtsam. Ja ma vist kasutan seda Kiko lillat värvi lainerit, mis mul peaks siin kuskil olema. Ma ei leia seda praegu, aga eile ma sain Lauralt 2 asja. Väga random haul. Aga põhimõtteliselt selle Huda Beauty paleti ta tahtis mulle kinkida jõuludeks. Aga see ei jõudnud õigeks ajaks kohale. Nii et ma sain selle nüüd kätte. See oli minu jõululistis. Kusjuures ma arvasin, et see on natuke suurem. Aga see pakendus. Ja see on siis nende see puuder, põse, puna palett. Sellised eriti roosad toonid. Ja ma mõtlesin, et kuna mul puuder, põse, punasid põhimõtteliselt ei olegi, et siis ma tahaks neid proovida. Täiega meeldib see pakendus. Siis need silmatilgad. Ma ei mäleta, kas mu Iirimaa vlogis oli nendest mingit juttu või mitte. Igatahes Anette on ka kuiva silma girly ja kui me olime Iirimaal, siis ta ostis need silmatilgad ja ma sain neid ka kasutada. Tõesti väga head, väga niisutavad silmatilgad ja siukse teistsuguse aplikaatoriga ausutades ma ei mäletagi. See nagu vajutad vist seda ja siis see tilk tuleb välja. Igatahes Eestis selliseid ei müüda.
ja kuna mul on väga kuivad silmad, siis Anette jälle siin nagunii endale ka siia Eestisse tuua ühed need tilgad, nii et siis ma ütlesin, et too mulle ka juba. Vot, nii et silmatilgad ja Huda Beauty palett. Aga ma arvan, et ma teengi meigi sinnamaani ära, kus ma hakkan põsepuna panema. Ma vist täna siis kreempõsepuna isegi ei pane, muidu ma tihti teen nii, et ma ikkagi nagu mingi baasi panen kreempõsepuna ja siis panen nagu puudrit peale, aga mõtlen, et äkki täna proovin nagu täitsa iseseisvalt seda puuderpõsepuna ja siis me näeme ka, kui hästi see püsib. Nonii, me oleme jõudnud põsepunani. No täna ma tunnen, et mul see värv kohe päris ei lähe, kuigi ma tahaks seda väga proovida. Aga see nagu ei lähe mu outfitiga. Ehk siis ma mõtlen, et ma alustuseks prooviks, siin on siis 3 matti need ja see on sädel. Ehk siis ma prooviks seda matti ja siis paneks natukene peale seda sädelust ka ja vaataks, kuidas see jääb. Okei. Okei. Ta ei ole nagu kõige tugevama pigmendiga, mis no võib-olla on hea asi põsepuna puhul. Issand, kui harjumatu on ikka seda puudre põsepuna panna. Ma ei tea, see nagu kuidagi on ühtlane või? Ei ole ju. Ja siis ma võtan nüüd seda. Okei. Seda oli küll väga vähe vaja. Aga ta annab natuke sarnase efekti nagu see minu lemmik Rare Beauty oma, mis mul nüüd on katki. Nagu siukse roosa kuma annab põsale. Aga tõesti ma ei ole üldse harjunud, et mul ei ole nagu kreemina siin mingit baasi all. No nii, mul on seljas see Zara set, mida ma näitasin Instagramis, ühes reelsis mõnda aega tagasi, ma ei ole seda veel kandnud kordagi, see on siuke ploomililla. Ja praegu mul ei ole ühtegi aksessuaari. Püksid tulid tegelikult siukse vööga, aga ma ei ole suutnud otsustada, kas see on liiga obnoxious. Ma panen selle vöö peale ja siis vaatame. Mul on must kotikene ja siis selline oleks see vöö. Samas see nagu vist sobib siia, et siuke mingisugune statement piece. Et muidu oleks võib-olla igav. Okei, davai, ma lähen sellega. Ja peakski hakkama liikuma. Soeng on siuke lihtne. Ma tahan, et see tukk oleks tegelikult ilusti kõrva taga, aga ma ei oska seda ilusti panna sinna. Selle bobipiniga kuidagi ei jää. Natuke vaatame seda situatsiooni ka meil lokid lahti. Ja siis let's go. Siin on Estee Lauderi tšönga. Ja ma võitsin auhinna. Üldse nii palju mingeid mängulisi asju. Väga põnev, igalt poolt saab mingid kotikesi. Ja seal nurgas tegelikult me saame ka teha lillekimplased, juba usinemad juba seal teevad oma ikkepaanasid, nii et kui te olete siin tuuritanud, siis kindlasti võtke koju ka see imeline lillekimp kaasa. Aga täna me tähistame meid ehk naisi ja seda enesekindlust ja unikaalset ilu. See ongi lipp ja cheek mousse. Wow. Väga kena. Very pretty. Siin me hakkame tegema lillekimpu. No nii, ma olen kodus. Ja need Douglase vendid lihtsalt. Need on täiesti hullumeelsed. Selles suhtes, et ma olen siin nagu koti täis väikseid kotte, kus on igast asju. Ja siis see, mis on nagu raske kott, siis sai teha lillekimpu. Vaadake, kui nunnu lihtsalt. Issand, kui tore. Ja ma ei tea, hakkame siis vaatama. Kui sulle ei meeldi haulid, siis kohe rahulikult skipi edasi, sest no siit jääbki tulema neid asju. Ühesõnaga, siia suurt Douglase kotti ma ei ole vaadanudki, nii et täiesti üllatus. Ühte asja ma tean, mis siin on. Ja ma võtan selle esimesena. Ma väga lootsin, et see siin on. Noh, vaata, juba haige asi, et sa loodad, et siuke asi on kotis. Aga see Douglas on ära hellitanud influencerid. Oh my god. Kylie Jenneri uus lõhn 100 milline.
ja ma olen seda nõustamas käinud ja mulle väga meeldis see siuke vanilliparfüüm, aga mitte nagu noh, erilisem kui lihtsalt mingi vanill. Seda ma arvan, et ma räägin sellest natuke lähemalt millalgi muul ajal, ma ei tea, kas siin vlogis või teen üldse midagi eraldi. Igatahes, see on hea parfüüm, täiega soovitan nõustama minna, kui sa veel ei ole käinud. Nii, Sol de Janeiro. Mis siin nüüd on? Oi, kui vahva, minitooted. Minu lemmik, minikreem, siis Bam Bam Cream ja siis need bodyspreid. Oi, see on küll vahva. Hea kuskile reisile kaasa võtta või midagi. Okei. Cute. Siis neid maske, kus juures mul on mitu tükki. Minu arust ma ei ole endiselt ühtegi veel proovinud. Aga need näevad väga huvitavad välja. Väga intrigeeriv. Oh my god. Bobbi Brown. Siin on see kreem. See, mis on see iconic vitamin enriched face base. Oh my god, see on nagu aastaid. See on juba aastast, ma ei tea, 2016 oli Beauty Gurudel mingi oh my god asi. Siin on natuke vitamiin C sees, mida ma natuke kardan, aga seda pidi olema siin väga vähe. Nii et, ja see on muidu selline, ta on nagu ikkagi selline väga niisutav nagu paksemat sorti kreem, mis võiks siuksel külmemal ajal minu nahale väga hästi meigibaasiks sobida. Siis Douglase Home Spa Awakening Body Shower, mingi selline, seda ma ei ole proovinud. Oh my god, ma sain veel ühe sellise ma juba sain ka eraldi Maci, seal oli nagu brändidel, see veits nägi välja nagu ilumess, et igal brändil on siuke oma sektsioon ja siis igas seal brändi sektsioonis, või noh, okei, päris igas mitte, aga enamustes sa said midagi võita või midagi seal teha, et sa said mingi toote endale ja ühe selle Powder Kissi ma vist juba, ühesõnaga me jõuame selleni, aga ma sain vist ka. Igatahes siit kindlasti ma neid kõiki asju endale ei jäta kohe kindlasti. Ma annan sõbrannadele, ma annan teile alati hea meelega. Kusjuures ma arvan, ma võingi siin kohal juba öelda, et vaata video lõpuni, seal on teile kindlasti mingi üllatus. Et üks inimene lihtsalt ei jõua nii palju tooteid ära tarbida, see on täiesti selge kõigile meile. Ja ma hea meelega jagan neid. Aga Lip and Cheek Mousse Powder Kiss. Selline. Väga põnev. Ja mis siin on? Bare Raspberry Bobbi Browni ka mingi Lip Tinted Balm. Nude Honey, kus juures. Väga huvitatud. Oota, kas see on nüüd see huulepliiats? Oh my god, ta näitas. See tüdruk näitas meile neid. Ja ma olin mingi, oh my god, kui ilus huulepliiats. Ta näitas just seda nude tooni. Kliniiki oma. Ja see tundus nii ilus kreemine ja väga ilus toon. Oh my god. Uskumatu. Veel Bobbi Brown. Blushing Lip Oil. Korra vaatame seda tooni lihtsalt. Nad ei jää nagu huule peale nii tugevad ja intensiivsed ilmselgelt, aga nagu. Ritualsi Karma set. Karma. Me kõik teame. I love. Seal oli ka Ritualsi see uus mingi sari. Siuke helekollasest siniseks minev. Ma ei tea, mis see nimi oli. Aga see pakendus on siuke väga huvitav lõhn. Väga nagu värske, aga pole vist päris nagu minu teema, aga sain ära nõusutatud. Mis see nüüd on siis? Replika Maison Margiela Body Lotion. Seal sain seda Afternoon Delight, see on nende uus lõhn. Vau, kui mini, issand, kui minu. See tundus väga magus. Aga ma pean mingil muul ajal nõusutama. Ma tunnen, mul on praegu nagu nina nii mingisuguseid lõhnasid täis. Okei. See sai mingisugune kotike. Siuksed minitooted. Estee Laudeuri, see, oh my god, mul vist juba on see sama toon isegi. See on see Double Wear uue koostisega jumekas. Mõtleme, mis ma sellega teen, sest et mul endal on 2 head tooni juba olemas ja see on tõesti väga hea jumekas. Siuke matt, kaua püsiv, aga ei ole üldse raske.
vist oleneb ka, kui palju seda muidugi peale paned, aga ma panin siukse õhukese kihi ja väga mõnus oli. Mis see nüüd on? Veellõhn. Gisalda 50 milliliitrine. Oh my god, aku saab kohe teoks. Oh no. Mis asi see nüüd on? Tirtir. Ma ei ole kusjuures nendelt midagi proovinud. Jube popp bränd praegu. Ja mina ei olegi midagi proovinud. Ja siin on sa jessas. Mingisugused tooted. Sellest vist seal räägiti ka. Ja jätsid väga põneva mulje need tooted. Issand jumal. Ma ei tea, kui kaua see vilkumine siin toimub. Igatahes mul on natuke närv sees, sest et see aku saab tühjaks, aga ma pean teile selle Anastasia kingituse ära näitama. Ka täiesti uskumatu. Spice palett. Väga ilus palett. Ma teen selle nagu praegu lahti, kuigi ma ei ole otsustanud, kas mul on seda vaja, et nagu võib-olla ma saan selle veel kellelegi anda, aga lihtsalt korra vaatame seda. Väga ilusad need sädelused olid siin. Ma mingisugust panin endale siia käe peale ka, aga ma ei tea, kas see enam on näha. No igatahes. No vaadake seda. No see. Ja siis veel lipgloss, läbipaistev vist lihtsalt. Ja mingi kulmu asja sain ka, aga see on mul kuskil teises kotis. Oh my god. Dr. Charti selline huulemask, siuke mingi mõmmi kujuline putsku, äge. Siis Estee Lauder'i cheek tint. Selle ma sain sealt Tšengast. Issand, kui ilus tundub. Siis siin ongi mul veel üks MAC-i. Erinevad toonid ja Powder Kiss. Anastasia Brow Genius Brow Serum. Kulmuseerum, no mul vist ei ole seda küll vaja, sest et kulmukarvad mul vohavad. Siin on veel mõned Clarinsi asjad, aga ma praegu isegi ei jaksa rohkem. Vau. Tere hommikust, käes on reede, päike paistab, linnud laulavad, nii tore, ma olen nii excited tänase päeva üle. Ja mina lähen esimese asjana teraapiasse, ma olen nüüd 2 kuud vist käinud. Nii et see on minu esimene peatus. Ja siis mul on mõte, et ma lähen vist Ülemistesse. Sellepärast, et seal on üks nahktagi, millega mul on olnud selline rollercoaster, see on päris nahast. Ja see näeb täpselt selline välja, nagu ma tahan. Ma ei saanud sellest kohe aru, ma mõtlesin, siuksed on praegu igal pool seemis nahast ja siuke. Ja siis ma panin selle korvi, mul on nüüd see Saaras mingi 500-eurine korv on ju. Aga siis, kuna ma aasta alguses ütlesin, et ma tahan vähem osta ja ma tahan rohkem läbi mõelda, siis see korv jäi sinna ootele. Ja siis sealt korvist hakkasid asjad otsa saama. Või noh, et neid enam pole saadava, on ju. Ja siis see nahktagi läks ära. Ja see hetk ma sain aru, kui väga ma seda tahtsin ja siis ma hakkasin otsima teistest netipoodidest sarnast. Ja mitte kuskil ei olnud sellist. Ja siis ma olin mingi, oh my god, ma lasin hea asja ära. Siis maksis 130 eurot päris nahk. See on nagu väga hea hind. Ja siis ma sain aru jah, et ma oleks pidanud selle ikkagi ära tellima. Ja täna ma vaatasin, et nagu ennem seda ei olnud kuskil meie poodides ka, aga täna ma vaatasin, et Ülemistes näitab nii S kui M suurust. Ma ei tea, kumba ma tahaksin, kas nagu rohkem oversized või ma ei tea, kuidas see päris elus üldse on. Ühesõnaga, kui peale mu teraapiat see on veel seal Ülemistes alles, siis ma lähen sinna, proovin seda, vaatame, kuidas see üldse päris elus on. Ja siis mul on vaja minna Rocca al Maresse. Seal mul on ka mitmed asjatoimetused, see on nüüd see sõna või. Aga jaa, nii ilus film ja õhtul me lähme Anette ja Lauraga välja, nii et excited. Ja sellepärast ma ei hakanud ka praegu üldse mingisugust meiki tegema, sest ma mõtlesin, et nagu ma tahan hiljem teha nagu glammi. Ja ma ei hakka praegu seda tegema. Nagu vaadake, kui tore, kui see päike paistab. Mul on 2 lillekimpu, seal on küll mingid asjad, mis ma pean veel ära panema, aga nii mõnus. Hommikusöök näeb mul täna selline välja.
saate aru, ma ostsin üle ülipika aja viinereid. Mul oli järsku siuke tunne, oh my god, ma tahan viinerit süüa. Nii et siin nad nüüd on. No nii, teraapias sai käidud ja nüüd ma suundun Ülemiste poole. Sest et ma vaatasin, et see nahktagi, millest ma ennem rääkisin, see on ikka veel in stock, nii et loodame parimat. Poodi lihtsalt ei näe. Siis ma tahaks osta vist veel Ülemistest ära arvutile selle adapteri. Ja siis ma juba lähengi Rokasse. Ma ütlen ausalt, et see lõige on nagu mega ilus, aga ma ei saa sellest värvist mitte midagi aru. Nagu see tundub veits rohekas, aga online'is üldse ei tundunud roheline. Nii et ma ei tea, samas see on nii äge. Ja ma ei saagi aru, kas see on roheline või see on pruun. Nii kahju, et ei saa kaasa rääkida praegu. Ma peaks ostma, see istub nii hästi, see on eelmise suurus. Aga nagu ma kujutasin ette rohkem nagu kas beežikas või pruunikas, nagu seda värvi. Nii et ma ei tea. Vaadake, kui vahva bluusa ja mis siuke sitside ja satsidega. Kas mul on sellist vaja? See on nagu teine küsimus. Need on väga nunnu. No mingite teiste pükstega ilmselt nii, aga... Nii, ma olen kodus. Ma olen teinud väikse 3 tunnise uinaku, sellepärast et sealt Rocca al Marest koju sõites ja koju jõudes mul oli mega peavalu. Ma ei teagi, mis juhtus. Ma nagu jõin vett, jõin matšat, võtsin enne teraapiasse minekut nopi kohvikust matša, see oli väga hea. Ja nagu ma ei tea, mis juhtus, igatahes räige peavalu. Ja nüüd, kui ma just ärkasin, pärast mingi 5 minutit tagasi, siis mul on nagu veitsa parem. Või no, omajagu parem. Ma võtsin veel valuvaigistit ja vitamiine ja ma loodan, et läheb korda, sest et nagu ma olen väga oodanud tänast õhtut. I'm excited ja ma ei taha, et mingi peavalu rikuks selle ära. Nii et ei, peavalu ei tohi seda rikkuda ja ma teen teile hauli. Ja tegelikult siin on nagu 2 hauli koos, sest et ma sain 1 päev kätte oma Desiguali paki. Ma pole sealt mitte kunagi midagi ostnud, midagi tellinud ja ma langesin lihtsalt täielikult Instagrami reklaami ohvriks. Story'de vahele mul tuli mingi Desiguali reklaam, mingid päris ägedad asjad tundusid mingi. Ma tean, et nad on nagu, ma ei tea, mingid rebrandingud või midagi nad on teinud, et juba mõnda aega mul on tulnud nende reklaam ette ja ma olen isegi kuulnud mingid teisi inimesi ka rääkimas, et et nad proovivad nagu kuidagi ka kuidagi olla trendikamad, tänapäevasemad, et ja mulle jäi täitsa silma mitu asja ja see läks nüüd natukene vastuollu küll minu selle aasta siukse suurema eesmärgiga, et mõelda rohkem oma ostud läbi, sellest ma siin ka ennem rääkisin. Ma näitan kõigepealt oma lemmikasja sellest tellimusest. Selline roosa, ma ei tea isegi mis materjal see on, mingi nailon või mina ei tea, 2000-ndate stiilis kott. Lihtsalt siuke äge minu arust. Nagu palju mingid detailikesi. Cute. No, üli cute. Ja seda ma tahaksin väga täna kanda. Mul on nagu pea sees täiega see, et ma tahan sellega minna. It's so cool. Aga mis tegelikult vist oli see, miks mu silm üldse peatus reklaamil, olid need püksid. Nii lahedad. Roosad, wide leg, lillekestega teksad. Ma ei hakka neid praegu jalga panema, sest ma tean, et Anette ja Laura armastavad haule. Nad armastavad, kui ma näitan neile uusi asju ja veel parem, kui ma proovin uusi asju selga ja nad saavad seda laivis vaadata. Nii et ma mõtlesin, et ma proovin neid siis veel jalga ja teengi siis ka oma final decisioni, kas ma jätan need või saadan tagasi. Ma praegu kaldun selle poole, et ma saadan need tagasi, sest et nad on nagu nii täpselt minu pikkus, et natuke liiga paras. Nagu mulle meeldib, kui püksid on nagu natuke pikemad, eriti kui nad on nagu laia säärega, et siis
ma tahaks, et ta jääks natukene sinna jalanõu peale nagu kotti, saate aru. Igatahes need on nagu natuke liiga parajad, kuigi ülevalt istusid minu meelest nagu hästi. Ja siis veel üks asi, mille suhtes ma ei ole suutnud otsustada. See kuidagi nägi võib-olla nagu netis parem välja, see nagu värvikombinatsioon kui päriselus. Aga teate, mis on üks hästi ilus värv? See on see värv, kui on päike hakkab loojuma ja see hele sinine taevas läheb üle oranžikaks. Nagu see siuke ombre sellest sinisest oranžiks. See on minu arust nii ilus. Ja siis ma nägingi seda bluusi, mis nagu põhimõtteliselt on see värvikombinatsioon. Siuke mesh ja nagu see on ilus, aga ma ei tea, see oranž kuidagi vist ei ole minu värv. Tänased ostud siis. Ma käisin kunstipoes, seal kunsti hobis Rocca al Mares, kuna mul ju see minu maalikene, kes vaatas eelmist vlogi ka, see on nagu peaaegu valmis. No, ma arvan, et ma nüüd järgmise korraga äkki saangi selle lõpetatud ja mul sai see tekstuuripasta sai otsa. Nüüd ma ostsin mingi teistsuguse kui see, mis mul eelmine kord oli. Aga ma arvan, et sellest kogusest mulle piisab ja ma arvan, et see on ka fine. Siis ma ostsin Reservedist, lihtsalt nii ilus värv. Siukse butter yellow tuhmi kollase ribbed materjalist särgid. Mõtlesin, et sobib igal pool alla või jah, lihtsalt siuke tore värv. Siis ma võtsin ära H&M-ist selle bluusi, mida ma näitasin. Siuke sotsikestega. Seda nägite klipis. 19 eurot. See Reservedi oma oli vist 10 või midagi. Siis ma pidin ostma adapteri jooma uuele MacBook Prole 70 euri. Ja siis ma võtsin ära. Siin ma näengi seda värvi nüüd lõpuks normaalselt. Nüüd on ikka siuke täitsa kena pruun. Jah, ma võtsin ära selle eelmise aasta jaki. Saatsin veel Anetele Laurale selle chati ka ja siis Anette tuletas mulle meelde veel seda, et seemisnahaga on ju see, et sa põhimõtteliselt vihma käes ei tohi sellega olla. Et vihm võib selle ära rikkuda. Aga siis ma mõtlesin, samas mul on nii palju mingeid muid jakke ka, et kui on vihmasem ilm, siis ma lihtsalt ei pane seda selga. Minu arust see istus nii ägedalt. Saarast võtsin veel püksid, mis olid mul ka koos selle jakiga juba online'is korvis. Et neid ma olin ka nagu pikemat aega seedinud ja tundnud, et ma tahan sellist tumesinist värvi laia säärega teksasid. Mul on need Hugo omad, mis on nagu siukse õnna mustriga, mida ma olen ka siin näidanud ja ilmselt olete Instas näinud. Need on täiega lahedad, aga ma olen tundnud, et nagu iga kord see muster lihtsalt ei sobi. Ja tegelikult mul on ka H&M-ist mingi, ma ei tea, aasta tagasi või isegi, ma ei tea, 1,5 aastat tagasi ostatud ka siukest nagu tumesinist värvi teksad, aga need tõmbasid mul esiteks pesus päris normilt kokku ja teiseks need on ka natuke nagu valepikkusega. Need ei ole see mõnus pikk pikkus ja ma lihtsalt, need on täiesti seisma jäänud ja ma ei ole neid kandnud, ehk siis nüüd ma ostsin lihtsalt täiesti basic siuksed tumesinised teksad ja Saara on aru saanud sellest, mis proportsioonis need peavad olema. Et need on nagu ülevalt mõnusad, väikesed, et ei jää mul lopendama kuskilt selja tagant mingi suvaline nagu kangas. Ja pepust nagu mahuvad, kintsust mahuvad, on õige pikkusega, õige laiusega, et nagu hea proportsioon. Nad muidugi on veits liiga kallid, nagu miks peavad teksad maksma 46 eurot Saaras. Aga no okei, las ta olla siis. Mul on mustad ka vist selle sama lõikega sealt. Ma tahaksin, kui ma jõuan, vaatame, kuidas see ajaliselt on, aga ma tahaksin tüdrukutele proovida teha nagu loaded fries, väiksed kausikesed. Liiga palju mitte, sest seal Nymfis vist saab. Kas ma olen nüüd saanud, et me oleme Nymfi? Ma ei tea, igatahes Nymf-paar kutsus mind külla, ehk siis me läheme sinna õhtul
peale siin minu juures olemist. Ja seal vist saab ka midagi süüa, aga nagu mulle tundus, et nagu mitte mingit nagu full meal'i. Ehk siis ma mõtlesin, et ma võib-olla natuke pakuks midagi ise ka tüdrukutele. Ja siis kuidagi tuli seal loaded fries mõte, ma ei ole kunagi teinud, aga ma ostsin asjad valmis, nii et need tahaks teha. Ja siis mul on sünnipäevast veel päris mitu pudelit mulli alles, nii et siis ma saan pakkuda tüdrukutele mulli ja so excited! Nii, ma teen siin oma meiki. Ma ei tea, mu silmad näevad kuidagi nagu nii teistsugused välja. Ma panin endale neid Browsi ripsmeid. Ja siin on midagi väga teistmoodi, aga okei. Ma mõtlesin, et proovime ära selle Clinique'i huulepliiatsi, millest ma siin eile rääkisin. Tundub nagu väga ilus nude toon. Väga kreemine. Tegin Red Bulli lahti. Peavalu on nagu 85% läinud. Tundub, et see on kaua püsiv huulepliiats, sellepärast, et see juba nagu kuivab ära, ma tunnen. Et ta on alguses nagu mega kreemine, aga siis ta kuivab nagu ära siia huule peale, mis on hea asi. Okei, võib-olla natukene raske on nagu üle käia need kohad, kus ta on juba kuivanud. No okei, uus lemmik see ei ole. Ma usun, et ta on väga kaua püsiv, aga veits keeruline peale kanda. Mis huulepulka ma tahan? Mis? Ma arvan, et Charlotte Tilbury. See on nagu siuke roosakas nude. Ja minu arust see sobib mulle. Aga ma võiks mingit glossi ka siia peale panna. Muide, ma proovisin praegu seda. Ma panin alla oma lemmik. Huda põsapuna ja siis ma panin peale siit uuest paletist seda üli erksat tooni. Ma panin küll nagu tagasihoidlikult. Aga mulle meeldib see siuke roosa kuma, mis ta andis. Nii, mis lipgloss? Mul on ju miljon lipglossi. Ikka paneks seda Fenty gloss sticks'i natukene. Ma viskan natukenegi soud ka veel peale. Ma ei tea, mida selle soenguga täpselt teha. Kas ma lihtsalt nagu jätangi niimoodi või kas ma teen selle tukaga midagi veel. Panen selle kuskile. Ma ei tea, igatahes ma sain valmis ennast nüüd, nii et siis ma filmin seda lõhna TikToki. Paris Corner on see bränd, selline näeb see pakend välja. Ma ei tea ausalt öeldes, millal ma selle üles panen, millal, mis järjekorras mu lõhnavideod üldse üles lähevad, nii et võib-olla see on üleval, võib-olla mitte, tasub mind Instas ja TikTokis jälgida, ma ikka proovin sinna ka põnevat sisu luua. No nii, siin on mul friikad, hakkliha, sibul, cheddar. Siis tegin siia selle Big Maci kastme, TikTokist leiad üles, kuidas seda teha. Ja siis siia sisse panen tüdrukutele loaded fries. Väga ilus. Ja siit saab kummiga. Oota, mul oli nii raske. Ta on siuke rohekas. Mulle meeldib, et see on roheline. See on oliiviroheline, kui sa küsid minu käest. Kuigi seal pildi peal tundus natuke Oli teine, jaa. Muidu tegelikult oliiviroheline ei peaks mulle sobima minu nagu selle näotooni või nahatooni. See on crazy, sest minu arust sobib. Võib-olla vähemalt see igal. Igatahes jah, siin on see, et saad ka kummiga teha. Et siis ka natuke erinev vaid, kus ta jääb lihtsalt nii või ka kokku, on ju. Et väga tore. On jah. Ma panen siia peale praegu. Natuke saate ikkagi. See on täiega. Satsikestega. Kui tore suvel panna, lähed välja. Siukene väike. Oota, kuidas, mis sinna nüüd alla siis paneks? No tegelikult, kui ta on kinni, siis ei panegi midagi alla. Wow. No peole, jah. Aga noh. Jah, tõesti nii, et ikka päris nagu päeva määrad. Tissi või siis paned selle
Siis Anetale juba jõudsin mainida, lambist Instas tuleb ette Desiguali reklaam. Ära räägi, ma käin seal on nii palju ägedaid asju. Jumala ägedaid asju ja siis ma läksin lõnge. Ma ei ole midagi veel tellinud, aga mul on mitu asja, mis ma nagu mõtlen vahel. See on tellimus. See sama kott, see tuleb täna minuga, see on sealt. Nii tore. Lahe on ju, ikka. Täiega hea tugev materjal. Vaata, kui palju sisse mahub. Ja sinna ikka mahub. See on ka nagu satsikene. See on ka satsikene ja see meenutab isegi natukene mulle. See on natuke nagu kanni. Ma hakkasin ütlema, et see on nagu edgy kanni, aga kanni muidugi on ka edgy. Aga see on tüübi ikka kujuline. On jah. Ma ei pannud enne üldse, aga täpselt see kroog vaata ja... Ja siin on põhjus, miks ma tegelikult tellimuse tegin. Oh my god! Aga ma nüüd panen need kohe jalga ja siis te ütlete nagu... Kas need on tikid või need on pildid? Need on pildid, aga nendega on see, et nad on nii paraja pikkusega, et mulle natuke ei meeldi. Mis hind oli? 140 €. No siis võiks küll ikka nagu pikkuse suurus olla. Muurust ka. Nagu teil kas või mingi 2 valikut. Oota. Ja... No vaata, see on niuke täpselt, et ma veel jalana... Seal on niimoodi, et kas nad peaksid olema gramm pikemad või gramm vaata lühemad, et nad oleks nagu cropped. Aga pane korra papud alla. No ma panen, aga see ei... on naljakas. Ja ei, seda ei saa. Nii et peab tagasi saada. Nii kahju. Crazy ja... Ei, aga... Ta lihtsalt näite pepu pealt, ma nägin selle pepu peal ka mingi... Oh my god, need istuvad nii hästi. Issand. Ja üleval tuleb palju mugava. Jah, mõnus on. Jalapäeva rutiini. Oi, see on nii ilus. Oota, millest probleeme? Et sobib ta. See on nagu siukest juttu isegi pole, et see tagasi läheks. Kuidas nende suurustega on, sest ma tahan omale ka? Essi võtsin mina. Ja see tundub nii nagu natuke forgiving ka, vaata kuna ta on see crochet. Ja seal on 2 kihti. Ja siis see kleit sellepärast ka on kleit on nagu siuke ümber lihtsalt. Kleiti täpselt sama. Siis see on ka forgiving. Oota, vaatame, minu arust on midi. Näitasin lihtsalt, mis ma eile sealt Tuglase ürituselt sain. Siis nad vaatasid asju läbi. Ei no crazy. Meil oli reaalselt nagu mingi, ma läks nagu shoppamas käin. Ei no esimene kott juba 3 oli juba selline, et see juba oleks väga uhke kott, mida saada ürituselt. Ei no crazy. Et mis me valisime? Jah. Ma ütlesin, et nad võivad võtta midagi, kui nad tahavad. Estee Lauderi Double Wear Foundation. Jah, seda bloogi juba teab, et ma ise kasutan. Täna Täna mul on see peal muidu. Aga mina võtsin sellise Bobbi Browni blushing lip body, nad ei nüüd sealt kaugelt ei näe, aga see on siuke... Seda ma eile näitasin. Okei, siis teil on nähtud, aga mulle need igasugused huuletooted ja õlid ja värkid meeldivad ja et sellega ma siis saan anda mingi klikki endale. See on ka tsingling. Nagu see Lancôme oma, mis Kaisa mulle kinkis. Mul sünnipäeval jah. Teeb natuke roosamaks või? Jah, ikkagi andis tooni. Aga mitte liiga palju, sest et mind oleks hirmutanud seda. Kuna mul see Lancôme oma on ka siuke mitte nii tume, aga ma juba teadsin, et ei, selles mõttes nad ei tee, kuna ta on ikkagi see oil nagu. Ja mulle meeldib, et ta nagu annab midagi, aga samas ka hydrating. Ja väga ilus saab nagu siuke. Mul on hirm, see hakkab otsa saama. And she has changed my life. Oota, mis see on? Ta on muutnud mu elu, me oleme ikkagi Eestis. See on Lancôme'i lip gloss. Mul on see juba peaaegu on otsas. Nii tore, kui ta kasutab. Muidugi! Sa kinkisid selle Laurele või? Jah. Ja siis see dušiõli Sol de Janeiro oma. See on life changing. Ma põhimõtteliselt, ma ei pea kreemitama. See on nii hea ja see, kui sa võtad selle omale kätte, see on nii nagu, aga ta ei jäta nahka nagu rasvaseks, mida mulle üldse ei meeldi. Ei ole rasvane, aga ma tunnen nagu, et on nii sutlust saanud. Vaat sellepärast Magnus kasutas ka seda talle, isegi talle, isegi mu mehele meeldis see. Aga ma ütlesin, et lõpetagem ära minu asjade kasutamine. No kallis kraam. Kallis kraam. Mul on kogu aeg kasutuses 6 dušikeeli, ma vastavalt siis sellele oma tujule valin. See on päriselt ma nii soovitan, kes kasutab ainult ühte, teie ka, te vist ei... No ma olen 2. Aga ma soovitan veel rohkem, sest et see... Mul on nagu, ma olen excited sellest, kui ma lähen pesema, siis ma mida ma täna valin, see on minu täielik teema. Vaata, see on see mingi üks video või pilt või kus on üks duš, mis on täis neid kooriaid, mis sa kasutad. No kooriaid mul on ainult 2. Aga dušikeele mul on tõesti 6 ja vahepeal on 7.
ja nii et siis vahepeal, kui ma tahan midagi otsa saaks, mõtlen magnuselt kasuta. See on siis see, mis ma ootasin tänaseni, et seda lahti teha. Kui ilus. Oota, ma pean näitama, ma jätsin teie jaoks alles selle. Mulle meeldib suur soodikattega. Jah, ilus hilarin. Vaadake seda, meil on sees karp. See läks nagu Ritualsi karp. Jah, siis Neil on see jah, tempinu see, kuidas see. Jah. Siuke presentatsioon ja see maksas mingi 30 midagi. Ma panen seda karbi peale nii palju raha. See on 100 milline. Nii, ühesõnaga nuusutage. Teate, kuidas see lõhnab? See lõhnab, kui sa lähed nagu... Nagu burnt karamelli. Okei, meil on erinevad kogemused. Kui sa lähed nagu, mis see on nagu fair? Mis asi? Laat. Näiteks laadale jah, või no mis need on, ja siis seal on suhklumatti, siis seal käib mingi see... Miks ma ei oska enam üldse eesti keelt rääkida? Appi eesti keeles. Mis see ratas on? Karussell. Ma mõtlesin mingi toidu mingi asi, et see on selle sarnane. Sama või? No nuusutage. No siis see on marshmallow. Minu arust on täiesti sama. See on natukene rohkem burnt, aga see on vähem burnt, see on magusam kui see. Aga põhimõtteliselt see peaks olema tuub sellest. No ma saan aru, jah. Minu jaoks, kuna ma ei olnud seda ammu mustanud, seda kui olid täiesti sama, et kui keegi annaks ma oleks täiesti mingi, see ongi sama. Ja see peaks olema maasikas, marshmallow, suhkur ja mingi mask. Ühesõnaga, siuke magus ja siuke, ta ongi nagu maasikane. Mis 10 palli süsteemis, mis annaksid seda? 5. See ei ole see minu moodi lõhn, see minu jaoks natuke ma just tahtsin lihtsalt sama öelda, et ma peaks olema 2 skaalat, et nagu lõhnale ja siis nagu isiku, sest et mina ma ei usu, et ma suudan seda kanda, ma ei kannata nii magusat lõhna enda juures, aga see on hea lõhn. Ma noorena oleks kindlasti seda rohkem kandnud, aga praegu ma nagu, ta ei ole halb, aga mina endale ei... See armaani. See oli see, mis sul oli peale. Mis see on? See peaks olema passion. Jaa, täpselt, seda ma tunnen. Ma mõtlesin, et... See on nagu Constant Martini lõhnana. Kas meeldib? Huvitav, et nad on selle värvi nii teistmoodi. See värv annab täiesti teist vaibi. See värv oleks nagu mingi Armani sii või midagi sellist ma ootaks, et tuleb nagu. Ja nii paljud on öelnud, et ei lähe kokku see värv. See võiks olema palju heledam. Aga see on nii huvitav, sest tal on nagu 2 nooti. Siin on ja... Vaata, ma olen nüüd ka lõhna influencer. Nagu see... Passion fruit ja Constant Martini ja siis natukene on nagu mingit sellist nagu siukest puudrist vaata, mis on siuke nagu Oota, ma tahan nüüd seda tunnetada. Nii, ja 10 palli skaalal 8 8,5 6 ma ütleks ka 8,6 või 8,5 See on nüüd Khloe Kardashiani lõhn Ilu see lilla Almost Always on selle nimi ka selline clean Minu arust igapäeva lõhn, siuke igapäevaseks kasutamiseks. Oi! Siuke armas. Tõesti. Tead, see on nagu tüdrukulik versioon sellest, mis mul oli viimati peal see Zara, see Energetically New York. Aga nagu lille versioon sellest. Oi, see on tõesti hea lõhn. See on tõesti siuke everyday nagu. Siuke clean. Nagu päeval lähed nagu... Paned tööle minevikus peale. Täpselt. Aga väga hea, kas see püsib peal ka või? Jah. Püsib. 7. Ma mõtlesin täpselt sama. Ma annan teile seda tema... Ta on nagu hea, aga ta pole see, mis ma olen nagu osanud, on see mind-blowing, et oh my god, vaata. Aga see lõhnab tegelikult täpselt sellisena, või nagu see on selline lõhn, mida ma nagu, ma arvan, kui mul oleks ja siis ma kasutaks seda päris palju. Absoluutselt. See on tema see esimene originaal, et võite võrrelda lihtsalt. See mulle väga meeldib. See ma arvasin ka, et sulle meeldib. Issand, ma ei teagi, kui mulle rohkem meeldib. Mulle lihtsalt natuke meeldib isegi see rohkem. Aga mis selle nimi on? Issand, ta meenutab mulle kedagi. Ma ei mäleta, aga kui paned Khloe Kardashiani ja ainult Douglas müüb neid. See mulle väga meeldib. See on väga hea, kui meeldib see rohkem. Mulle ka vist see meeldib rohkem. See on ka nüüd minu arust selline everyday. Oi, kui äge pudel. Tead, see pudel meenutab seda Glossier lõhna pudeli. Oo jaa. Aga minu arust see pudel ei lähe üldse kokku selle lõhnaga. Jah, jälle. Täiesti nagu, sealt ei tule ilmselt midagi, sest ma pole see on nüüd praegu pakist tuli. Aga võid siia peale lasta näiteks või ma ei tea. Aga ma võin siia ka lasta? Jah, et kuskile soovitan lasta muidugi saa ilmselt aru. Päris palju tuli välja, praegu ma vaatasin su käsi ja täitsa märjaks. Et ta tuli nagu mitte laiali, vaid nagu pigem nagu...
Oota, ma tunnen. See ka siuke everyday vanillikas, aga samas mitte ta on lihtsalt midagi vanill, teistmoodi. vaid seal on nagu lisandid. Oota, see on mingisuguse kindel, oota, ma tean seda nagu, ma tean seda nooti, mis seal on. See natukene meenutab mulle seda, millest me rääkisime, et seal on nagu kumm. See Blanche. Aga nagu selline nagu pehme versioon sellest, et kui kumm on sulle liiga palju, siis see sobib kindlasti. Ja siis siin on magusat ja natukene seda, mis iganes see kumm on siin, ma ei tea. See on see vanilli siis vist see, mis tundus meile see kumm. See on nii ma ei tea, mis mina seda refikat siin ei tunne sellest. Ma natuke saan aru, aga jah, ma ei mäleta, mis need noodid on. Noh, vanill on põhiline, aga seal on ka mingid lille, kas jasmiini äkki. Aga võib-olla see ka jasmiinil on mulle väga meeldivad. Kas oli ka natuke orange plus? Oota, aga ma vaatan. Kuigi ma tunnen, et mul on midagi sarnast või isegi mitu olemas, et kui ma näiteks, et ma ostma teda ei hakkaks. Ma just mõtlesin, et mul ei ole, siin on kirjas Star Jasmine Blood Orange, Golden Amber Accord, Benzoin. Bensiin. Kirjuta lihtsalt Tiger. Vanilla, Mask Accord ja maski ma tunnen seal ka ja Final Boss. Muidu see või? Väga kurb, kui teile see ei meeldi, siis ma olen väga löödud, aga selle põhjal, et see Chloe teile nii väga meeldis, siis ma nagu arvanis. Lilla. Tõtta nagu, minu arust need mõlemad Chloe'l, need on nagu siuke kodatud. Jah, on lilla. Mõlemad minu arust meenutab. No vaadake. Oh my god. See on nii nagu, see, Crazy ju. Vaat see on kivike ka. Lõpeta ära. 34. See on nagu jänesekõrvad. Jah, või tiivad. See on puudri ja selle seebile. Seebi ja puudri. Ja girl, jah. Ja girl. Seeb ja girl. Clean. On piisavalt küll, jah. Leinu täiega clean girl. On küll. Aga ma ei ostaks seda endale. Puhtus ja värskus, aga ma ei ole ka pahviks löödud. Siis see seep on seal. Seep käis ega mind. Aga ma ei tea, ma ei ole pahviks löödud. Sest nagu ma ei tea, isegi kui ma võrdlen näiteks selle, kuigi täiesti teine vibe, aga lihtsalt nagu tänases line-upis sa ei võida. Kas sinule lemmik seep või tänases? Sa oled nüüd löödud. Meile meeldib see. Kuidas hindad siis Nüfi Pornstar Martinit? Väga hea. Ja natuke teistsugune, aga väga hea. No nii, tegelikult on nüüd päris mitu päeva hiljem ja ütleme nii, et pidu venis pikale, täitsa kohe varajaste hommikutundideni, nii et järgmine päev ma taastusin. Käisin lihtsalt korra väljas jalutamas ja nii see päev läks ja rohkem ma ei vloginud, aga nagu ma lubasin, siis tahtsin teile siia video lõppu ka väikse üllatuse teha, kui nii võib nimetada. Ehk siis ma panin teile kokku siukse väikse Clarence'i kotikese, aga siin sees on rohkemat kui ainult Clarence'i asjad. Kõigepealt on siin siis selline magneesiumipulber. See peaks mega kiiresti imenduma ja magneesium on esiteks hea lihaste taastumiseks, üldse keha selliseks nagu maandamiseks ja rahustamiseks, et õhtuti mina võtan oma rahutute jalgade jaoks seda tihtipeale, aga tegelikult isegi võib ta aidata ärevuse korral, et lihtsalt tasub proovida. Igal juhul selline magneesiumipulber. Siis Douglase see Homespa duši vaht selline. Clarence'i siuke väikene lip oilikene ja nende Total Eye Lift silmakreem, kus juures ma olen seda siin viimasel ajal kasutanud ja mulle väga meeldib see silmakreem. Siis Smoothie Skin'i seerumikene ja tada! MAC'i Powder Kiss Lip and Cheek Mousse, siis sellises toonis A Little Tamed. Vot, nii et selline väikene Health and Wellness pakikene ja kui sa tahad neid asju võita, siis nagu ikka jäta alla kommentaar ükskõik mille kohta. Võimalusel lisa kommentaariga oma Instagrami kasutaja, kui ei ole, saad ikka osaleda. Ja ma kuskil nädala pärast
loosin siis võitja. Ja ole subscribes ka. Et ma kuidagi üritan teid jälle siin ärgitada, et te ikkagi minuga kaasa räägiksite, oleksite aktiivsed, oleksite olemas siin. Ja suur aitäh, et sa selle video lõpuni vaatasid. Ma loodan, et oli põnev, päris palju nagu mingit asjade näitamist oli siin. Aga no juhtus nii lihtsalt. Vot, suur aitäh sulle ja kohtume juba järgmises vlogis. Tšau!